Lero pa Nyasa VoiceBox, pakati pa nkhani zina, a Bon Kalindo owanyadira amangoti The DC ali ndi uthenga opita kwa a Ken Msonda omwe ndi Deputy Publicity Secretary wa chipani cha Malawi Congress Party. A Bon Kalindo akuti a Msonda musamale ndipo mukapanga ma audio anu a Bon Kalindo musatchulemo. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve nchifukwa chani a Bon Kalindo mkwiyo wawo lero ukupita kwa a Ken Msonda ndi gulu lawo. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox ndipo akamaliza timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. The DC lero, posatira zimene zachitika dzulo zonyasa zofuna kubwezeretsa democracy mbuyo, apolisi komanso army kumaona anthu akukhapidwa, zinthu zawo zikuotchedwa ku Lilongwe, koma iwo kumangoyang'ana. Anthu ambiri ayimba mafoni kuti afunse kuti, kodi inu ngati DC, president wa anthu osauka, mukutipo chani pa nkhani imeneyi? Ndipo ine sindingakhale wosalankhulapo china chilichonse pa nkhani imeneyi, nkhani imene yazizirisa wina aliyense Malawi wokonda dziko lake. Ngakhale anthu akunja akuyimba mafoni: kodi chawachitikira anamiwa ndi chani? Kodi chikuchitika ndi chani? Malawi akupita kuti? Anthu ambiri ali odandaula kwambiri, ngakhale kuti kuli zisilu zina zimene zikukondwera kwambiri ndi kumenyedwa kwa anamiwa, zisilu, agalu amene akondwera, akusekerera kwambiri, gulu ngati la Ken Msonda, gulu ndi azinzawo aku MCP amene akuona ngati ndi chimwemwe kwambiri pa zimene zachitika dzulo. Ndi zinthu zonyasa kwambiri mu democracy kuti tizikapangana chonchi. Komano mwine ndisanafike ku nkhani imeneyi, ndikufuna ndiyalirire ma students ama universities osiyanasiyana under UNIMA. Ana akuzunzika kwambiri, makamaka ana amene akuchokera m'mabanja osauka, amene fees is a problem. Amene tikunena pano, ngakhale ana anasekera pa 30 May paja, koma ziwani kunena kuti ana ambiri sanalipire ma fees yawo, ma balances sanalipire. And kumene kuku uthenga uwu ukuyenera upite kwa iwe minister wa higher education, komanso ma a dean, komanso ma lecturers onse ama universities amene ana amene wa under UNIMA akuphunziramo, kunena kuti si ana onse amene mukuwaona akuphunzira pa campus angakhale ndi ndalama. Ana asala ndi ma balances, but treatment imene mukupereka ndi treatment yodandaulisa kwambiri. Ana ambiri ndikutha kuwaona atazimangirira, ena akumwa mankhwala ozipha chifukwa cha treatment imene ikuchokera ku dean, komanso ma lecturers ena, komanso ministry yonse, chifukwa you are not considering kunena kuti ana amene sanathe kulipira ma balances akhale ndi mwayi okuti azalembe supplementary, chifukwa ngati munthu sanaone ma results yake, it means it will be very difficult kuti adziwe kuti kodi subject imene sanachite bwino ndi iti. And according to by law, mwana amene sanachite bwino akuyenera kuti alembe supp, and ngati salemba supp yo, andiye kuti ameneyo chake palibe. And kukumveka mbiri yonena kuti ma lecturers mutakhala pansi mwapanga ganizo lonena kuti ana onse amene ali ndi ma balances mwa ndiye kuti automatically mwachita withdraw. Kodi mwana amene akuphunzira ngati amapanga final iye, ndiye mukumuwuza kunena kuti sangalembe supp chifukwa chonena kuti malamulo samalola kuti supplementary izikhalapo kawiri? Kodi mwana amene mukumuganizira bwanji? Waphunzira zaka zonsezi kuzafika pano, ndiye mukufuna mumuchite withdraw, mumuchose sukulu kutinso azabwerenso azakalembenso next year? Do you know mmene ziko lilili economically? Zinthu zavuta, makolo ambiri alibe kuthekera. Ngakhale olo Loans Board imene ikukanika kuti ilipirire ana ajawo. Ana ambiri pa campus amakhalira osadya. Ku Chancellor College inuyo tapitani, ku Polytechnic inuyo tapitani, ku Mzuzu University mukaone mene ana akuzunzikira mu boma limene ilili la Chakwera, boma limene limangolonjeza zinthu koma sizinakwanise ayi olo pang'ono. Ndizomvetsa chisoni kuti maziphunzitsi ena, ma lectures ena, pakana a dean amene akulephera to put a human face kumadandaulo ana. Ndamva chisoni kunena kuti akuti by today, kumanenatu, kumanena pa 17 June, amene salipira ma fees basi ameneyo kwache kwatha, ndipo saatha kuonanso ujeni ma results ache, azabwerenso next year. Ndizomvetsa chisoni. So ndikupempheni inu a Jesse Kabwira, tathamangirani ku UNIMA mukaone mmene maziphunzitsi, ma lectures, kuphatikizapo dean amene mmene akuzunzira ana. Mudziwe kunena kuti ana a dziko lino ambiri azipha. Ana a dziko lino ama universities amwa mankhwala chifukwa cha mchitidwe umene uwu ozunza, osayang'ana human face, osayang'ana kuzunzika kwa ana. Inu, kunja kunotu, ndikuwuzeni, ana ambiri amene ali ma universities alibe kuthekera, alibe kuthekera. That is why tikunena kuti boma ili ndi la uchisiru kwambiri, limene linayenera kuti liyike priority pa maphunziro, athe kuwapasana access to education. Koma ayi, chifukwa chokuti iwo ni mabwana ali m'maofesi, kumaofesi kwanuko mukunjoya, mukuona ngati ana anso akuchita bwino. Ana ambiri makolo awo ndi osauka. Ena tikunena pano aphunzirira kuchokera first year, second year, pakana fourth year, akuphunzirira ndalama zakatapira, ngongole. Makolo ambiri akudwala shuga pakali pano, pa ma BP, chifukwa chokuti alibe kuthekera kuti akalipirire ana awo. Ndiye lero mukunena kuti mwana aliyense amene ali ndi fees balance, ngati salipira pa 17 paja, ndiye kuti ameneyo basi. And mayeso, mukunena kuti mayeso akuyenera kuti azakhalepo pa 11 July, yet ana ambiri sakwanisa, and they are in majority, sakwanisa kuti athe kulipira ujeni school fees, ma balance yawo achite settle. Then amene ajawo sakwanisa kukalemba, kutani, kukalemba nawo mayeso. Why can't you give them enough time kuti achite prepare bwinobwino? Ndi ofesi iti imene amalandira ndalama pa 15, pa 17? Ofesi yake nditi? And ana akudikirira kunena kuti ana amene wowo amene ali ndi ma balance, mwina mafende a makolo awo asakesake ndalama. Lero mukunena kuti iyayi, amene sanalipire by 17th, zimenezo zache, achite withdraw from college. And mayeso mukukayika pa 11 July, kusonyeza kuti basitwa ana amene wowenawo amene ali ndi ma balances sakhala ndi access kuti alembe mayeso. And mukukana kuti supplementary simungayike kawiri. Mukanakhala ndi chisoni, mumve kudandaula kwa ana kumene akudandaula, makolo mmene akudandaulira. Kodi tikumalawi kuno zilikotu? Nkhani yayikulu imene tikufuna kunena lero ndi nkhani za uchisiru, uchisiru mu dziko la democracy, kuchokera kwa atsogoleri amene akutenga kuti dziko li ndi la amayi wawo, kulitenga dziko lingati ndi lawo. Komatu ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti at the blink of an eye zinthu zimasintha. Ilili ndi dziko la democracy, ndipo anthu ena anzanu atsogoleri anachita fight so hard kuti democracy imene tikuyinjoya lero ichitike. Koma zoona inuyo, anthu apempha ma demo kuti apange ma demo abata ndi mtendere, amenenso anakupangisa iwe Chakwera kuti ukakhale pa udindo umene wowo. Unkathamanga paja uli ndi juzi, utavala suti, juzi ili mkati, kutentha ndi kutentha osamva. Lero liwaauza anyamata ako kuti akhale like this, kumamenya anthu, kumakhapa anthu, eh? Pakana apolisi ndithu kumavala ujeni, apolisi ndithu kumaona anthu akumenyedwa, iwo osapangapo kanthu. Ame mkati andi ame inuyo, inu ndinu zisiru kwambiri. Mmabwera pamene pajapo ndi makasinja munagulana ndi sata ajawo anyuwani kuti muzapange nawo chani? And we have the evidence kunena kuti pamene pajapo ambiri aja sanali apolisi, anali anyamata omwewo amu abiwimu, amu mchesimu, ochokera ku kucheni ku kwa Msundwe. Mwamva zikavazika ma uniform apolisi. Kodi mwafikapo kwambiri inu a MCP eti? Mukuona ngati dziko libasi mwalitenga lonse, muzipanga zimene mungapange eti? Inu, zoona? And malamulo akuchita kunena kuti, malamulotu akuametu kuchita kunena kuti lamulo 160 1A akunena kuti, kapena malamulo a dziko lino akunena kuti, eh? Ntchito ya munthu wa ame ndi kuteteza dziko komanso anthu ake. Inu zimene mmapanga pamene paja ndi chani? Anthu onse aja amammenya Namiwa aja ndi apolisi apa Area 3 tu, ena aku Kasungu oziwika bwino mayina awo. And yet inuyo amayi Yolamu mwakhala mukumanena ku park kuja ku Blantyre mwamatama, "Ife we are trying, we are going to do anything possible, tione kuti zisankho zimenezi komanso anthu azipanga demonstrate mwa ufulu." Si amene amakufunsani ndiye moja Namiwa uja mmapanga makani kumene kujako. Ansonda ndikumayima kumapanga matama amene mujama ati kumachita defend chipani and mukumatulusa mapropaganda ndi azinzanu. Ansonda, musamale kwambiri, Ansonda. And I want to warn you, Mr Ansonda, and when you are making your audios, do not mention my name. Don't ever try to mention my name because I will vent my anger on you. Chimene mukupangacho, gulu lachi na khombe kumatulusa mapropaganda. Kodi aja ankapanga mademo ajawo nthawi imene ijawo, achina ujeni, achina Gift Trapence, nthawi imene ijayo ankapanga mademo nthawi imene ija HRDC anali Alomwe? What is wrong with Alomwe kumapanga protest kuti welfare ya anthu Malawi muno iyende bwino? What is wrong? So zimene zapangika zija, inu a opposition musegule maso anu pamene pajapo, musegule maso a opposition. Inu mukhoza kuona Namiwa atamenyedwa, mukhoza kuona magalimoto ataotchedwa, mukhoza kuona zonseji anthu akukhapidwa, koma imene ijayi muitenge 16 September lasopano. Kodi zimene zikuchitika zija muyenda mpanga kampeni a opposition? Ndikunena tu inu a DPP, inu a PP, inu a UTM, inu a UDF, inu nonse a opposition, kampeni muyipanga? Zija ankafuna Bakiri zija si zimene ndi izi zimene ankafuna Bakiri. Bakiri kupangisa, achina malemu Chihana kupangisa kuti dziko lino likhale la democracy, zinkafunika zija ndi zimenezi. Apapa muziwiretu kunena kuti dziko linolo kampeni kulibe, ndipo iniyo zisankho simuzawina if you are not taking measures. Ndakhala ndikunena, ino a opposition, talemberani maiko akunja, talemberani mabungwe, muwauze kunena kuti somano Lazarus Chakwera is now trying to shed blood. Padakali pano pamuzakamva kuti nkhondo, nkhondo tu ndi imene ija. Fache mukamaona mma TV muja mmaona anthu akukhapidwa, andi kumene kujako anangopanga mwayi, anthu aja anali ndi mifuti amene ajawo munaona muzichiuni mwawo muja. Andi Mulungu amuteteze kwambiri uje ni Namiwa uja, chifukwa akanangolowa mu galimoto ija bolero tikukamba zina, chifukwa awawa kupha alibe nako ntchito, kupha alibe chisoni, anthu oyipa kwambiri. And izizi muzitenge seriously inu a opposition, chifukwa zimene zijatu munayenera muzipanga ndinu, koma inuyo ayi, muli phee, muli m'maofesi mwanu basi phee ndikumamwa mati mwalo mukuti mutuluke. You should fight for your positions, chifukwa amene etu akufuna kuyima si Namiwa, amene akufuna kuyima si Boni Kalindo, si Laiton Mangochi, si Ntanyiwa, si wabakiri Muluzi. Mukuyima m'ma positions ndinu, anzanu aja ankatuluka. Kodi mukanatuluka inuyo a PP, kutuluka a UDF, kutuluka a UTM, a DPP, tikunena tu amene ali a opposition yeni yeni, anthu amene aja angatuluke ndikumapanga za uchisiru zija? Angatuluke? And next time tikupanga mademo, aliyense adzatenge zikwanje zache. Tsopano tikufuna tiauze anthu athu kuti azatenge zikwanje, aliyense atenge chikwanje pobwera nthungo mkati, mfutiso amene ali nazo azatuluse, tizaone ziko limene kuti lizakhala bwanji. Uchisiru kwambiri wa commander wa ku army, uchisiru wa wamkulu wa polisi, kumangoyang'anira ndithu, kumayang'anira anthu akukhapidwa, Namiwa uja kufuwula kuti ndithandizeni, ndikupita ndipauche ndi pa WhatsApp group kwanu ndikumanena kuti tachitibula chimathamangira kwa ife, timangochiyang'ana. Ndinu zisiru kwambiri. Muuzane kumene koko gulu la khombe lanulo, gulu la nsonda lanulo, muuzane kumeneko kuti ine ndine woopsa kwambiri. And zimene simungapangetu ndi ine. I want to bet you simungapange za ulukhu zanuzo ndi ineyo. Inu ndinu agalu kwambiri. Ziko ilili munalipeza lili la mtendere, labata ndi mtendere. Musabwerese nkhondo muno mMalawi. Ndikukuwuzani inu a inspector general, muuzane kumeneko ndi timu yanu. Iwenso wamkulu wa nkhondo, muuzane kumeneko ku uchisiru wanu. Ndi uja mwamukhapatu mmodzi mwa inuyo, simwamukhapa mmodzi mwa inu? Izija mukamva kuti operation bwezani inayambatu chonchitu. And zimene zitu ali anundwe ajawo, ndipo ziko ndikanakhala kuti anthu amaziwa ali anundwe sakanapanga manyaka ngati amene wawa. Ame anali a discipline, amateteza anthu awo, kuteteza dziko lawo, not iweyo. Kumene kuko kwakhalako ma position amene muliwa amatha, ndikukuwuzani amatha. There will be a day you'll be accountable. Izizi ndiye muziwe zimene zizi, and musaone ngati ame anu otu akukondwera nazo zimene. Ambiri ma juniors sakukondwera nazo because you are even ill-treating them. So mudziwe kunena kuti ifeyo tadziwa kuti amene ajawo, ambiri ajawo ndi apolisi aku Area 3, aku Area 30, aku Kasungu. Tikuwadziwa mayina awo. And pamene pachama mutulusa statement yonena kuti, "Ah, zimeja ndizigawenga, sitikuziziwa." You are very very stupid. You are very very stupid, I mean it. Ngati mukufuna kumanga, mubwere muzandimange ineyo, kapenanso mundiuze tikakumane pompo pauje palilongo community. Ndikoza kubwera, ndizayima pamene popo, ndizayima pamwamba pamakwereronso. Mubwere muzandiombera ineyo, tione. Ino ndi zisiru kwambiri. So this is a warning going to opposition parties. You need to have an emergency meeting. Unfortunately, mmakumana nthawi ya maliro, muzinamiza ziko ngati mmacheza. Opposition, segulani maso. Ngati simutenga action, muziwe kunena kuti zisankho zivuta, simuzatha kupanga kampeni. Siku limene lonso even ma monitors azadulidwa mitu inu mukuona, because this is terror. Ma terrorists amene amanenedwa aja ndi amene ajawo. And apapa mukuyenera mumuuziretu Trump msanga msanga, mumuuziretu Putin msanga msanga, muuze European Union, World Bank, zisankho izi asazichite funding iyi, chifukwa anthu awawa, they want to kill people. Zaninyasa kwambiri, ndipo ndi uchisiru weniweni mu democracy. Bon Kalindo, kunyasidwa kwambiri mama. Pano sindikufunanso kupitiriza kulitchula zina langa ndi zisiru inu a satanic inuyo amene mukulitanga dziko lingati ndi la amayi wanu. Agalu inu kwambiri.